Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat Autodidak Tutorial. Kembali lagi ya di tutorial keren kali ini. Kita akan belajar cara membuat suara seperti di telepon. Ya, seperti ini contohnya. Yang mana sebelumnya seperti ini? Hai. Jadi seperti ini. Yang mana sebelumnya seperti ini? Hai. Nah, sebelum kita mulai, baca bismillah dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, langsung saja masuk ke tutorialnya. Baik, pertama-tama kita buka aplikasi KineMaster. Nah, jika sudah, kita pilih buat baru. Kita pilih rasio aspeknya. Jika sudah, tekan berikutnya. Nah, di sini tinggal kita pilih video atau suara yang akan kita edit ya. Nah, jika sudah, teman-teman tinggal klik videonya, pilih yang gambar ini, EQ, pilih AM radio. Nah, jika sudah, kita klik lagi, kita pilih gambar volume dan nada suaranya kita bikin -1. Nah, jika sudah, begini hasilnya. Mana sebelumnya seperti ini? Hai. Nah, seperti itu. Sangat mudah bukan? Jika sudah, langsung diekspor. Nah, sangat mudah kan? Silakan teman-teman coba dan jangan lupa tag di Instagram kita Autodidak Tutorial. Sampai jumpa di tutorial selanjutnya. Dadah.